Ta hopi gradisido na promé lugá i bendishoná. Dia Monseñor a pidi mi pa tuma e responsabilidat, mi a kuminsá pensa, Señor, un mas? Kiko mas atrobe? Ki mi tin ku hasi atrobe? Kiko mi tin ku hasi pa bo bisa mi? Tende, bo sa, pastor, awe mi ke pa bo e trabou aki mi ke pa bo hasi. Bai rèk bo pia bin bèk. Pero Dios sa ke ta hasi, anto Dios ta na kontròl. Anto si mi ta sigui ehèmpel di loke nos obispo, ku ta e vikario aki na na pa nos obispado kompleto di seis isla, mi mester ta sa mihó. Anto e hunto ku su konseho, inkluyendo mi mes tambe, lo ta sa mihó dor di bisa sí, dor di puntra i di bisa sí. Awor bo sa ki ta dushi? Bisa sí ta fásil. Tur e bo bisa sí. Kumpli, biba e loke bo ta bisa sí ta e problema. Biba e loke ta bisa sí ta in problema. Esei ta e esho grandi. Anto ami, na promé lugá mi ta bisa, ora pa Dios a yama bo pa algu, bo tin ku bib'é. Bo tin ku bib'é. Bo tin ku bib'é no simplemente pa kumpli, pasobra ora bo ta kumpli, bo ta kumpli pa kumpli. Bo tin ku bib'é. Si bo ta un lektor, bo tin ku biba bo lektor. Si bo ta un ministro, bo tin ku biba minister extraordinario, bo tin ku biba esei. Si bo ta un kantante, bo tin ku biba esei. Si bo ta kiko ku bo ta, den ki forma ku bo ta, den ki realidat ku bo ta, den e parokianan ku nos tin, bo ta yamá pa biba. Anto esei ta ehèmpel. Agoral esnan ku duna lès sa, goral di katekistanan sa ku tende. Mucha, hopi bia ta wak no loke bo ta bisa, pero mucha ta wak hopi bia e loke bo ta hasi. Anto esei ta mas importante. I bo ta wak den bida tambe. Un lektor nobo ku kara presentá, anto mira bo hasi ku e loko, e ta pensa ta ku e loko ku tin ku hasi ta asina ta. Anto ta kaba ta asina ta. Pasobra bo bida no ta reflehá loke bo ta. Anto mi ta kere ta mas importante pa nos para ketu riba dje. Bo bida mester reflehá loke bo ta. Bo bida mester reflehá loke bo ta yamá pa ta. Bo bida mester reflehá e loke ku Dios a bendishoná bo kuné pa simplemente pone bo mes na disponibilidat, disposishon, di Señor. Anto ki bo tin ku hasi? Bib'é. Bib'é. Awor pa bo bib'é, tin un par di kos ku ta masha importante. Pa bo bib'é, bo mester di guia pa bib'é. Pasobra nos Yu no sa tur kos. Nos Yu no tin tur konosementu. Nos Yu no tin tur abilidatnan. Nos tur no tin tur e e e konosementu, ni ami ku a studia ocho aña, shete, no, shete aña, no sa tur kos. Ainda bo ta siña, ainda tin yen kos di siña. Pero ta importante pa nos para ketu riba dje ta ku nos mester di otro pa yuda otro riba e kaminda. Nos mester di otro pa kompañá otro. Nos mester di otro pa guia otro. Nos mester di otro pa fortifiká otro. Nos mester di otro. Desei ke meni mi sta habrí pa mi siña. Mi ta wak e karanan pasobra nos ta tin lastu aki e kurso di Salmo. Anto mi ta mira varios kara ku no t'ei i varios kara ku si ta tin. Pero, wak, Shonai, mi ke bo stan para ketu riba algu mas importante. Formashon ta esensial. Formashon ta importante. E ta hopi importante. Si no, bo ta keda mediokre. Enton, niun di nos komo kristiannan no por keda mediokre. Nos por keda manera nos ta. Bo tin ku krese, bo tin ku desaroyá, bo tin ku madurá. I e loke nos ta hasi e dos parokianan di kresementu, di kursonan. Wak, mi ta hasié pa tur hende fonan. Klaro, esnan ku bin ta bon, pero mi ta hasié pa boso. Boso ku ta aktivo, boso ku ta dediká, boso ku ta, mi sa ku boso ta yen koe hasi. Mi sa, mi sa. I mi ta sigur si mi yama kualke un di boso den tur di e parokianan pa bai hasi algu, bosan ta disponibel asta di lubidá e loke bo tin di hasi pa bai yuda. Pero e formashon ta importante. I hopi bia e formashon ta un periodo, ta un temporada kòrtiku. I si bo hasi sakrifisio ei, e ta bon pa bo mes, e ta kresementu pa bo mes, desaroyo pa bo mes, pero tambe outomátik desaroyo pa e grupo ku bo ta forma parti di dje, pero tambe desaroyo pa bo propio kas di famia. Dus ami, hopi bia mi ta bisa e gruponan, mi ke motivá boso, pasobra mi no ta hasié pa tur hende, mi no ta hasié pa kualke hende, mi ta hasié hopi bia pa boso, pa boso krese riba e kaminda, pasobra tin un nesesidat. Pasobra si no ta tin nesesidat, lo mi no hasié. Si ta tin nesesidat di salmistanan, lo mi no a duna e kurso, mi bisa e señora Sira, paga su pasashi, bin tur akinanan, simplemente bai duna un kurso riba, bai duna riba otro kos. Pero ta pasobra ta esensial inter e aspekto di Beibel, inter e aspekto di di Testament Bieu, pero tambe Testament Nobo, pero mas ainda riba e Salmonan ku tin asina tantu koi loko ku nos ta pensa riba dje, p'esei tabata esensial. Sa nos ta komprendé ki nos lo ke bisa. Simplemente loke mi ke motivá boso ora nos ta organisá algu. Mi ta invitá tur hende, pero ta pa boso. Ta pa boso. Klaro, pa otro hende tambe, pero mas pa boso. Pasobra ta importante e kresementu, e ta importante e desaroyo di bo persona riba bo kaminda di fe.